Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Ashina at taga-probinsya ti Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance happy birthday Mamang Violeta Burgos from Sweet Sally Burgos. Makablaawan ti family CJ Haytens ti Alakapan from Janelle Takal. Bersabal Kabansag, Pahe, Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela. Dainang Rosario Bersabal, Clarita Ken Nelson, Sir Boyet, Ma'am Norma, Shine, Ayan, Clarinel, Makmak. Kastamot ni Uncle Julie kan Auntie Elvie, Joseph kan Boss from Jose Beniros Paulaya ti Barcelona, Spain. Valdres Ramos family ti Rojas Isabela from Maria Valdres. Reynaldo Jose Consing Dulay, Maricar Canta, Veron Dulay ti Barangay Subul, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Amin nga aglaklako iti Umingan Public Market, especially ti kaayan-ayat ko ani May Montero, ti Purok 3, Kaordanetaan, Umingan, Pangasinan, from Charles ti Alhasa, Saudi Arabia. Primero Paras family ti Barangay Kayasan, Kamiling, Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong. Makablaawan pa ti Rumbawa Ambatali family, Jelly Rumbawa, Nazarene Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Cabral family ti Santa Barbara, Pangasinan, the Jessica, Ginaline, Riza, Rochelle kan Princess LJ Ashton Lita, from Priscilla Cabral. Raquinho family ti Ponta Apari, Cagayan, the Sofia Angela
Angeline, Jaylin Onyate ti Montreal, Canada from Bimbong, Raquino. Advance Happy Valentine's Charlie Jacusalem, The Fabro, Analiza Kripo, Jelly Apolonio, Inang Nenet, Arlina Quino, Kulas Apolonio, Bok Kripo from Alili, Liting ti Turud, Santa Cruz, Ilocos Sur. Shout out kada Haya J. DJ, Jomilin Lasam, Nati Agustin kan William Basingan. Happy Valentine's, especially ti Alamo, Maliaga, Bueno kan Banyal family from Cuse, Maliaga, Alamo ti Cagayan Valley. Makayanan, Kiming, Valeros, Soriano kan Antonio family ti Bugalyon proper, Ramon Isabela from Jenny Grace ti Aritaw, Nueva Vizcaya. Shout out ka ni Mark D. ti Baguio City from Raleigh ti Melbourne, Australia. Novelita Jobert Roslyn Jacoben kan advance happy birthday ka ni Angelbert Jacoben. Makablaawan pa the Alexis Braille MJ Jacoben from Josephine Jacoben ti Dubai, Arab Emirates. Shout out ka the Jeffrey Martin DCCI Roselia kan Lani Tabada. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Sheena. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Nang runa dagiti mang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag a maipatpatulod kada kayo manang. Kat napanunot ko mat tinagsurat, taamok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan a Sheena, na yanak ken di makelak iti probinsya ti Isabela. Ulila akon iti ina, iso ani tatang kulaangan tinangisakad iti panagbiagmi. Ado ti arapaap dagiti naganak ko kanyak, iso nga idipim mo say day dinanang, ingka gumaan ni tatang tinang paadal kanyak. Sapay ko mamanang tamapagasatan matipadas ko ang maikan biyag babaan iti programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Tatang, apay narabyan kayo nagawid? Itay pa'y ngor-urayon kayo. Nalamiisan di linutok apang rabyan tayo. Ay na, pasensya kan Sheena anak ko. In overtime mi nga min di cabinet, apa ilip-lipas ni nanam nga isaing. At ang amin sa bali at trabaho mi kan ni pare karyaw inton bigat. Tatang, ababos mo yung samot ng tibagiyo. Awan pa'y inanayon. Uray aldaw ti Domingo, agtrab-trabaho kayo. Kailalamot nga min numapaluspusan dagiti agpatrabaho anak ko. Sapay nagrigat dagsapol ita iti trabaho. Wan, nga maagina na kayo mo't atatang. Mababainak pa'y kit din kada kayo. Gaputa doonay ti gastos ko iti panagadal ko. Iso akas tamot ton ti aramidon nyo. Di nakadi pa kadanagan sila. Kaya't kung amin asaan ta makamtod, nang runa nung maipapanan iti panagadal mo. Sapay dandanikan aktor paus. Iso nga rod tatang, iso adi yung matunay Ang mga nagsakit kayo mat gapoy tinakaro pa nagtrab-trabaho yo. Saan, anak ko? Napigsaak pa nga amaman niya. Pasensya kayong tatang. Nuda kayo laang ti mangibakbakla iti amin na kasapulan tayo. Di kayag danag. Apaman ang makaturpusak. Agbiro kak to adagos iti trabaho. Ay unay kan, di ka kadiaganat anak ko. Aginanak tupay kalpasan ti mano atawan na panagadal mo. Di kay tupay agina na. Na, Alang harod tatang, ingkayag pulusan tamangan tayon. Sigurado mabisin kayo na simmangpet.
Guys, umayak man. Nay, si kamot gayam ka ba guys? Nagsapakan nga imalatew. Muwan ta sigurado arumwar ka. Iso as inapak timay, tapno madanon ka pa dito'y balayaw. Anya dagita imot mo aya? Umay kayo man ikan iti adobo a native a manok. Pinartimi nga mintay manok idirabe Iso araman na nyo mo't Amok ka, paborito mo na native a manok. Ay, launay akaba guys. Tapno adamot pamigsab at trabaho. Di kan sabot tan agin ina na. Unay kita sa anay. Katno inaldaw mo't nga da trabaho. Laklakayanan ta itsuram, gapo iti katatrabaho. Awan anyaman na ka ba guys? Masapul nga agsalukag aktanay. Dandanin agturpos di ka anakam. Ay gayam. Ay na, makaangas kamot nga tan, tagturpos mat gayaman iti kolehyo ni Sheena. Day ta talaga ti tinartari gagayak. Isungar nga inkarkarigata ka pinagadal di ka anakam. Ay kat matumpal matlaangan nagiti arapa apyo iti daydi ipag para iti anak yaw. Wen ka ba guys? Kat sapay la kuma, tanasayato tagbalin amasakbayan ti anak ko. Day tangamin, ti kanayon kung ikarkararag iti Diyos. Graduation min inton Lunes. Ay na, nakaragrag sakak una anak ko. Agturpos ka matlaangan iti kolehiyo. Kahit agyaman unay Sheena ta ingaad mo tinagadal. Awan tinasayang apanawan bayat ti panagadal mo. Kaya't ko ngamin talaga ti makaturpos tatang. Maasyanak launa yun kada kayo. Kumporme mas master kyo at trabaho, tapno adalaang mabusbus para iti panagadal ko. Saan abale, nagbungan ti amin a sakripisyo anak ko. Kat mamati ka maragragsakan mo't itaday dinanang mo, iti sa dinuman nga ayan na. Sayang nga rod, tadinan maimatangan ti panagturpos ko. Saan abalin anak ko? Di napatag, natungpal ti arapaap mi parakan ka. Kitita, masigurado kon, anasaya ato ti agbalin amasakbayam anak ko. Utang ko ti amin kada kayo, tatang. Di mo kad panunutan ng dayta anak. Basta naragsakak unayain. Namimpinsan na napunas ti amin abannog ko. Ta siguradong agturpos kan, Sheena. Nay, nakaragragsak ka mo ta si mangpet anak ka. Apay ka day. Tatang, naawat akiti paktorya nagaplaya kiti trabaho. Agpaisaw. Ay, adya nga'y tagbalin at trabahom iti paktorya, Sheena. Ijayak opisina, tatang. Kaya't nakano at talaga ti fresh graduate, ta siguradong agtrabaho na imbag. Ay, wala anak ko. Ta sigurado nga bin ang magagaran dagiti kasken ka asumrek iti trabaho. Iso siguro kinayat da kang inawat adagaws. Wan tatang, iso alala ingat mo ti agtrabaho, tapno sanda maupay kanyak. Tatang, adan ton trabaho, mabalin yun ton ti agsardeng agtrabaho.
Nay, apay nga pagsardangan anak ka. Di pa'y katpapakpakanak tulatakan kan. Day tangarod ti kayat ko tatang, tapno makapag-relax kayo mutten. Muin ka di anak, di ka agdanag. Aging ka nga damayat nga agpatrabaho. Agtrabaho ako malata, anak. Daajak mat kahit ti maikinlatan dito'y balay. Basta ikariyo, asaan kayo nga agbannog unay. Syakton ti makaamo kadagiti kasapulan tayo dito'y balay, tatang. Apaman ang nakaturpo sa kiti kolehyo, nagaplayak adagos iti trabaho manang Emmy. Napagasatan akmet tanaawat ak nga agtrabaho iti opisina ti maysa a paktorya. Kinid daw ko idi iti amak nga agsardeng ko man nga agtrabaho. Tabatang kumeten ti agtrabaho para kada kami adwa. Ngam di na kano kayat ti maiken iti balay. Nang runa, kat napigsa kano pa'y matlaeng. Husto matkit di ti amak manang. Iso ak kinunak adya kon ipagal ti panagtrabaho na. Basta kanayon nga agannad. Kan saan ko man akas iti sigod ti panagawat na iti trabaho, adanda ni awan pa yan apulos ti inanana. Ngam aginggat mabalin, talaga adya kon kayat nga agtrabaho pa'y ni tatang. Agingga adimteng ti kasangay ti amak. Happy birthday, tatang! Ay na, talaga nalagip mo ti kasangay ko, anak ka. Ngunmut tatang, mabalin ay amaripatak ti birthday yo. Agyaman akunay anak. Agrobat kayo amasapa tatang. Mapan tayo makimisa, sa tayo tumapan agpasyar ken mangan itirwar. Makimisa talatan anak ko. Di ka naggastos pa eh. Maminsan laeng mo't tatang. Kun kasangay yun niya, mabalin ay aditay celebraran ti kasangay yo. Ken mapantayo pa'y gumatang iti baro akawasyo tatang. Anya? Ay nakat nulagado ti kawas ko anak ka. Ano kaya kat sa anak mat arumrumwarain. Tadadan dinak pa yun kaya tapagtrabahuan. Basta, saan yun nga usaran dagiti daan akawasyo. Pas lang amin makitkitak pa'y laang tirigat yu idi. No makitkitak nga usaryo dagiti daan abadbado yu. Ay unay kalakit din aya anak. Basta, dahi tati kayat ko tatang. Pabaruak amin akawasyo, tapno may mayat tilangayo. Nang runa no daw may asa nga ili tayo dito'y balay. Kunakon ka dito ka nag-lunch, Sheena. Si kamot gayam, Brent. Wan, dito yakon. Tapno sa anak kon nga umadayo iti opisina. Ti ko namkit di. Liklik-likan nakakadwa mapan mga niterwal. Ay, kaano nga taayapat gamatikid daw kung aglang-lang tang ag-lunch? Apay ko maaliklikan ka, kat saan kamot adaka sa tao? No kasta, apay nga rin di mo kaya ti makigidang kanyak. Nagadupay nga min dagiti nasken nga ilepas ko at trabaho. Imbag ditoy, tanon alpasa kun anangan, mabalin kun ti agsubli adago si opisina. Talaga naggagat ka, Sheena. Single ka mat. Awan mo ti pamilya manas ka na pagtrabaho mi ti gusto. Ni tatang ko tiga po amin a panagsalukag ko, Brent. Dakkel ti utang ko anay bag anakam kan kuana.
Bili ba ka talaga kan ka? Nalabos ti panang ipatag mo kan ni tatang mo. Isulaangan tinabati kanyak, manipod pimusay day dinanang. Iso akayat kumat nga ipaay amin akabailak para kan kuana. Basta inton maminsan, o manugot kanto na makilang lang kanyak amangan ha. No more excuses. Alawanan, saan kanton ama pa ay apulos? Pasensya ka yun. Naladawa ka na kaawid, tatang. Apay aya, nagkapwam ngamin anak ka. Wano, nag-overtime ka manay. Saan, tatang? Inawis na kami dyan may sa akaopisinaak. Nag-dinner kami. Ay, kasta aya. Nasaya at mutkit di day ta, tapno makaaliwak say kamutanak. Amangan no inuray dakpay amangan, tatang. Saan, Sina? Itay di kan mauray, imuna akon anangan taam mo ka marabyan ka nga agawid. Sa anak mo't anak kibaltang. Kunak no inuray dakpay laeng. Di pa'y kat nabisinan kayo kuman. Di na kaming pagdandanagan unay anak kao. Kinaramidom lat ti kayat mo. Saan asyak ti agbalin atubang. Tapno mapan kamot agaliwak sa isang paminsan. Agyaman na, tatang. Agyaman na tayo naklon mo ti panagayat ko, Sina. Nakaragrag sa ka kaunay. Sapay ko mata saan ka nga agbaliw, Brent? Saan to, Apolos? Ikari ka saan kantong agbabawi ang aklon kanyak? Sapay ko ma, Brent. Sikat yung muna nga ayat ko. Malaksid ka ni tatang ko nga impatag ko unay. Katkasano ngay? Ipakaamom ka din ka ni tatang mo nga dan nobyom? Diyak kaya takalaatan ni tatang, Brent. Sapay ko mata maawatan na. Adda ka mo tan iti husto nga edad tapno makinobyo. Diyak kaya tapanunutan ni tatang nga addan ka innagaw na iti atensyon ko. At tanaklaang ti mabalin na panunutan. Amok, maawatan ng tumatlaang ti amin. Ala, addakan ka no kasta ti desisyon mo, Sina. Ngam, agurayak, no kaano ayam amunak ka ni tatang mo. Naamamok ni Brent iti opisina a pagpapaayak man ng Emmy. Iso ti supervisor ti may sa departamento iti factory a pagpapaayak. Nasingpot ni Brent ken independent ta idi naamamok agmaymaysan nga agbibiyag dito'y lugar mi. Adamot laang dito'y ti pamilyana nga mas kinay kayat nan tinagmaymaysa ta di na kano kayat ti adda kabbalay na tapno adda privacy na. Ngamso nga ni kami manang, tamas kay kayat kumot nga adda ni tatang ko iti poder ko. Iti kaanuman, jak pulos pinanunot nga agsina kami, malaksid siguro no ipulang nanton ti bulod na abiyag. Nagtultuloy nga rod ti relasyon mi ka ni Brent.
Kanayon ti panagkuyog mi no awan trabaho mi. Ngam inlimod ko kan ni tatang nga addan nobyok manang. Mamin anumutten nga adda napasamak kada kami. Agingga iti nagbunga ti masansan apan nakailawan mi. Itay pa apalpaliwan ka, Sheena. Kaslawan ganas mo, aman. Ada ka dirikrik na, Brent, Kan kasla kumutkutong ka. Ibagang man kanyak. Ada ka di sakit mo? awan sakit ko, Brent. Ngam, adanas kan amaamuam. Anya day ta? Masikugak. Anya? Nukasta? Isumot lagaya makasta ti jar mo kadagiti na palabas nga aldaw. Apya di may baga adagos kanyak. Ha? Anya ti kayat masawan? Nasken ka di pa iladamagam day ta. Siyempre, masapul at takdarak ti kasasaad mo ita. Agkalay satan, sakbay amadlaw ti tiyan mo. Nukasta. Ipudnutan ka ni tatang mo ti amin. Ipudnutan ti kasasaad mo, ta nakasaganak mo ta mga langon kan kasina. Sige. Ngam, mabalin ka di asyak pala ang timang ibaga ka ni tatang iti amin, Brent? Ha? Di mo kaya takuyugan ka? Jakla kaya tamaklaat ni tatang. Di kag danag, taibagak kan kwa na ti panggap mon amang ikalay sa kanyak. Alang nga rod. Ngam pangasim ta di mon itantan paywan. Ipudnuman ka ni tatang mo ti amin. Masikog ka kunam anak kao. Asinaw ti ama ti sikog mau. Pakawanandak tatang, tadyak nagpudno adagos kada kayo. Nabayagan nga danobyo. Iso ti ama ti sikog ko. Apay nga italaang nga impudnaw, Sheena. No di ka pa'y nagsikog, amangan no awan pa'y panggap mo amang ipudno kanyak iti amin. Mabainak lang amin kada kayo tatang. Nga maawanan mabalin ko. Masapul amaamuan yung ti kasasaad ko. Ngam di kagdanag, nakasagana amang ikalay sa kanyak ni Brent. Matlagayam. Ala, ibagam nga umay makisarita kanyak, akadwa na dagiti dadakkel na, tapno matinungan ti kalay sayaw. Umanugot kayo na makiasawa ak tatang? Apay kit din asaan anak, nang runakit addan bunga ti ayan-ayat yaw. Maragsakan ak tadi nakapinagtalikudan ti lalaki ang nakasikogkan ka. Nasimpot ni Brent tatang. Amok nga agbalin to anasaya at nga asawa kan amatoy sikog ko. Mala, noan niya ti plano yu adwa, suportaran kayo anak ko. Pagsaritaan yon, ti maipapan iti panagkalay sayaw. Brent, nakasarita ko ni tatang. Anya ti kunana? Nakaungot ka di inimbaga mamasikog ka? Siyempre, naklaat ididamo. Ngam idinaamuan na anobyok ti nakasikog kanyak. Nagkalmamot laang adagos. Oh, agyaman ak. Kunaklakit din no makagura ni tatang mo. Kunakmat kan kaaman nakaawat ni tatang ko. Nasimpot ni tatang, Brent. Masapul nga rin makasarita ko ni tatang mo. Mapan ka kano idibalay, akaduam dagiti dadakkel mo ko na ni tatang. Amo mo ta nabayagan ni awan komunikasyon mi iti pamilyak. Ora dadamot lang iti dayto a lugar.
Iso asahanin anas kan. Siyaklatan ti makisarita ka ni tatang mo. Anya? Di ka kadagdanag Sheena. Kabailak ti makisarita ka ni tatang mo nga ora agmay saklahan. Agkalay sa ta nga ora awan dagiti kakabagyak. Dagiti dadakkel ko. Oh, kamaudyanan na. Adanton kadwak idab-abangak nga apartment. Ha? Agnaad ta iti apartment mo? Wala. Kaya't ko. Apaman na makapagkalay sa ta. Agyan tanton iti apartment ko. Kasano ni tatang ko? No di mo kaya ti agyan iti balay? Mabalin ka di nga isurot ko ni tatang iti apartment mo? Ha? Ang adamat di balay pag yanan nasan ka di? Saan na mabalin niya aglulubon tayo iti may sa balay? Isang orda kaya't kung agnaidtan iti apartment ko tap nagsolo tamatan. Kuang amin Brent. Diyak mabalin na panawan nga agmay sa ni tatang ko iti balay. Kan ingkarik nga aging ka iti si bibiyag. Saan kami itong agsina apulos? Ngamsina, adanton asawam. Adanton bukod mo a pamilya. Saan mata mabalin niya agnanayon nga adan ni tatang mo iti puderta? Sige, ibagak ka ni tatang ti planong Brent. Amuak no anya ti makunana. Ay tati kaya't tinubyaw ay kat masapol nga agtungpal ka anak ko. Nang runa kat agasawa kayon taon. Kasano kan tatang? Mabati ka dito yung agmay-maysa? Ay kat maan-ano ko umasila. Kabailak ti bagayk. Napigsaak pa'y mutlaan. Diyak kahit asyak ti agbalin ato bang kadagiti plano ti agbalin nga asawam anak ko. Kasla, diyak kabailan ti mayadayo kada kayo tatang. Saan kayo ang mabali na baybayan? Ibagak mo't na kabailak sina. Di napatag, agtungpal ka iti anyaman akayat ti agbalin nga ama, dayta si Kugmaw. Diyos ko, anyan da ito ang aramid ko. Pagdadagsan ako na. Maadaan kami dun iti anak ka ni Brent. Nang kasladyak umanugot iti kayat na mapasamak. Diyak kapalan ti mayadayo ka ni tatang. Manipod iti pimusay da din anang. Da kami laangan tinagkadkadwa. Ni tatang tinagsakripisyo para kanyak. Iso adyak mabalin at ang likodan ti tao anak kautangak iti naimbag anakam. Itala ang maamiris ko. Kasla awan patag ti pamilya ka ni Brent. Kasla saan anapatagkan kwa na dagiti naganak na. Isumat lagayam amaskay kayat na ti agmay-maysa. Kad panagkunak. Kaya't naakastaak mo't ka ni tatang. Diyos ko, tulungan na ko ma. Diyak kaya't agpili ka da tatang kan ti ama ti sikug ko. Ngamdiyak mo't kanunungan ti kaya't ama pasamak ni Brent. Tulungan na ko ma, Diyos ko. Anya nga Sheena, nakapangudeng kan? Nakasarita mo ni tatang mo? Imanugot ka di iti kaya't ko mapasamak?
Brent, Masapol nga na makasarita kun ni tatang mo. Tapno makapagkalay sa atamot ten adagos. Awan mo tinaskan nga orayin ta. Kan may sa, nakasagana mo ten ta apartment ko pag naidan ta. talaga ka di asaanan nga agbalil ti panunot mo? Talaga adi mo kaya takabalay ta ni tatang ko? Sheena, imbagak mo ten gan ka ti rason ko saan ka di. Agasawat Anton. Mangbukol ta ni tibukod ta pamilya. Masapol adwa talangin ni agkabalay. Apay ka di? Talaga nga minadyak makonsensya panawan ni tatang kong agmaymaysa. Diyak ka ba ilan? Itidamo lang dahita Sheena. Apay nga siya. Nagbiagak nga wana pulos ti pamilya kiti danak. Okay akmat, kas makitkitam saan ka di? Makamuda mo tinay ti biagda. Saan nga minakasta ti kapanunutak no maipapan iti pamilya? Agsupadi ta, Brent. Masursurong tumot lang nga aklunan ti amin. Kan may saan nga agbayag pa'y dito'y lubong ni tatang mo? Talakay mo tan. Panawan na kan tumot lang. Oh, di may tabayat na sa papailangan kat nairuwam kanton nga awanan iti danam. Nalpason na inkarik, Brent. Aging ka si bibiyag ti amak. Diyak to panawan apulos. Napatag kanyak ni tatang ko. Oh. Diyak mabalin nga isukat iti uray asino. No kasta nga rod, agpanunot ka. Nakasagana ka mangikalay sa kankataddan ton anak ta Sheena. Ngam no kasta ti kapanunutam, panagkunak. Saan tantong agkasungwan na pulos? Isong agpili ka. Ni tatang mo, wano siyak anak kasagana mang takderken ka, tapnad ng tubigbigan nga ama day tasikog mo. Brent, Agpili ka, Sheena. Tanupilyam ti amam, ibagbagakon. Makaamu ka nga roda ni tibiyag mo. Agpili ka, Sheena. Nay, apay asiksik amot asimang putanak kao. Kunak man no kadwam ti ama ti sikugmaw. lading itaktatang. Ngam saanan nga umay dito'y ni Brent. Anya ti kayat mo asaon anak kao. Nakisina akon kan kwa na tatang. Awanan ti mapasamak akalay sa itinagbaetan mi. Ang kasanukan anak ko. Kasanun ti sikugmaw. Anya nga minayatin na pasamak. Saan gayam akas kan kwa na ti inarapaap kung agbalin akatakunay na itibiyag. Kan agbalin nga ama ti anak ko. Diyak kaya ti tao ama naging bubukod. Kan awan apulos patag kan kwa na ti pamilya. Anya? Diyak mairusok ti kas di akababalin na tatang. Awan patag kan kwa na dagiti dadakkel na. Anang tadbiyag kan kwa na. Kasla kabailan na ti agmaymay sa nga agnanayon. Adi nan tupulos kasapulan ti pamilya na. Ay, amuklatan anak ko. Siyak man ti pinanunot mo. Saan aya nga imbagakon ken ka akabailak mait? Iti nasayaat. Sumurot kakit din ken kwa anak at mangbukal kayon iti bukod yu a pamilya. Diyak kabailan ti mayadayo iti tao ang nakautangak iti biyag ko. Diyak kabailan at ang likodan ti tao ang nagsakripisyo. Tapno matunoy ko no ayan ko ita. Katsi ka day tatang. Sheena, anak ko. Patpatgan ka unay tatang. Kabalak nga isakripisyo ti bukod ko apagragsakan gapukan ka. Ngam, kasanon nga iti agbalin nga anak mo. Di pa ikatawan ton ti mabangunan na nga ama. Kabalak abiyagan ti anak ko tatang. Ipas nga ko. Kat taripatwag ka na imbag. Tapno agbalin ana saya at atao. Adda kayo matatang. Amo ka didak may bayan. Padakkelan tayo ti anak ko.
Akas iti palang padakkelyo kanyak nga anak yo. Idi pinagpili nak ni Brent, jak pulos nagpangadwa ng pili iti amak manang Emmy. Apaman ana isawang ko ani tatang ti pinilik, tinalikodan nakon ket immadayon. Daydin tinaudi apan nakakitak ken kuana, tainlaylayon na metten tinagikat iti paktorya apag trab-trabahuan mi. Nupay kasta, awan apulos ti panagbabawik manang. Tano bilang pinilik ni Brent iti day di agundaway, jak ammo no anyan ti kasasaad ko ita. Talaga ngamin ana upayak, apaman ana paneknekak, nga awan apulos ti pateg ti pamilya ka ni Brent. Napanunot ko akasano ko mga agbalin ana sayaat iti anak mi, wenno iti agbalin a pamilya mi ti kasjay akita ti tao. No ultimo dagiti dadakkel na a makagapo no apay ana itao dito'y lubong ket di na pulos maipateg. Impas ngay ko nga rod ti sikug ko ket kabinadang ko ti amak anang padakkel ken kuana. Adda itan iti elementarya ti anak ko ket jak ilibak nga addamot dagiti agparparipirip kanyak ngem kasla awanen panggep ko pay a makirelasyon. Tapara kanyak umdasan ti kaaddat anak ko a pangibukbukak iti panawen ken atensyon ko. Napigsapay matlaang ni tatang, ket da kami latan atallo ti agbibinnadang iti biag. Sapay la kumamanang tanakaibati iti adal ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Sheena. Pagayam ko a Sheena, dayawak man ti kinaturad mo. Kang runaan na, dayawag ti panagbalin mo anasaya at atao. Iti kastapay laang agalad mo, awanan at talaga ti dwa-dwa anapintas ti panang padakkelken ka ti amam. Ibagbaga ti dadduma asaan kanun nga obligasyon ti anak dagiti naganak na. Ngam ayunak unay ti naibagam, ano awan dagiti naganak, saan met amasirayan dagiti anak ti kinangayad ti lubong. Iso nga uray no anyapay ti mapaspasamak, uray anyapay ti pagbambanagan dagiti anak, rumbang laeng nga ikanda iti importansya dagiti naganak da, akas iti inaramid mo iti amam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biag.